Небесная. Преславная Приснодево, Мати Христа Бога, принеси нашу молитву Сыну Твоему и Богу нашему, да спасет Тобою души наша. Все упование мое на Тя возлагаю, Мати Божия, сохрани мя под кровом Твоим. Богородице Дево, не презри мене грешнаго, требующа Твоея помощи и Твоего заступления, на Тя бо упова душа моя, и помилуй мя. Упование мое Отец, прибежище мое Сын, покров мой Дух Святый, Троице Святая, слава Тебе. Владыко Человеколюбче, неужели мне одрых сей гроб будет, или еще окаянную мою душу просветиши днем? Се ми гроб прилежит, се ми смерть предстоит. Суда Твоего, Господи, боюся и муки безконечныя, злое же творя не престаю. Тебе, Господа Бога моего, всегда прогневляю, и Пречистую Твою Матерь, и вся небесные силы, и святаго Ангела, хранителя моего. Вем бо, Господи, яко недостоин есмь человеколюбия Твоего, но достоин есмь всякого осуждения и муки, но, Господи, или хощу, или не хощу, спаси мя. Аще бо праведника спасешь, ничтоже велие, и аще чистого помилуеши, ничтоже дивно, достойни бо суть милости Твоея. Но на мне грешнем удиви милость Твою, о всем яви человеколюбие Твое, да не одолеет мя злоба Твоя ни злагола, ни благости милосердию, и якоже хощеши устрой о мне вещь. Просвети очи мои, Христе Боже, да не когда усну в смерть, да не когда речет враг мой: укрепихся на него. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Заступник души моея буди, Боже, яко посреде хожду сетей многих, избави мя от них и спаси мя, Блаже, яко Человеколюбец, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Преславную Божию Матерь и святых ангел святейшия немолчно воспоим сердцем и усты, Богородицу сию исповедующе, яко воистину рождшая нам Бога воплощенна и молящуюся непрестанно о душах наших. Знаменуєм себе хрестным знаменієм, хрестим у чотири сторони кімнати, світу з молитвою. Да воскреснет Бог, и расточатся врази Его, и да бежат от лица Его ненавидящии Его. Яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня, тако да погибнут бесы от лица любящих Бога и знаменующихся крестным знаменем, в веселии глаголющих: Радуйся, пречестный и животворящий Кресте Господень, прогоняй бесы силою на Тебе пропятого Господа нашего Иисуса Христа, в ад шедшего, поправшего силу дьяволю, даровавш нам Тебе Крест Свой честный на прогнание всякого супостата. О пречестный и животворящий Кресте Господень, помогай ми со святою Госпожею Девою Богородицею и со всеми святыми во веки. Аминь. Огради мя, Господи, силою честнаго и животворящаго Твоего Креста и сохрани мя от всякого зла. Ослаби, остави, прости, Боже, прегрешения наша вольная и невольная, яже в слове и в деле, яже в ведении и неведении, яже во дни и в нощи, яже во уме и помышлении, вся нам прости, яко благ и человеколюбец. Ненавидящих и обидящих нас прости, Господи Человеколюбче, благотворящим благо сотвори, братиям и сродником нашим даруй, яже ко спасению прошение, жизнь вечную, в немощех сущия посети и исцеление даруй, иже на море управи, путешествующим спутешествуй, христианом споборствуй, служащим и милующим нас грехов оставление даруй, заповедавших нам, недостойным, молитися о них, помилуй по велицей Твоей милости. Помяни, Господи, прежде усопших отец и братий наших, и упокой их, идеже пресещаются от лица Твоего. Помяни, Господи, братий наших плененных, и избави я от всякого обстояния. Помяни, Господи, плодоносящих и доброделающих во святых Твоих церквах, и даждь им яже ко спасению прошение и жизнь вечную. Помяни, Господи, нас, смиренных и грешных, недостойных раб Твоих, и просвети нас светом разума Твоего, и настави нас на стезю заповедей Твоих, молитвами Пречистыя Владычицы нашея Богородицы и Приснодевы Марии и всех Твоих святых, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Исповедую Тебе, Господу, Богу моему и Творцу, во Святей Троице единому, славимому и поклоняемому, Отцу и Сыну и Святому Духу, вся моя грехи, яже содеях во вся дни живота моего, и на всякий час, настоящее время, прешедшие дни и нощи, делом, словом, помышлением, объедением, пиянством, тайноедением, празднословием, унынием, леностию, прекословием, непослушанием, оклеветанием, осуждением, небрежением, самолюбием, многостяжанием, хищением, неправдоглаголанием, скверноприбытшеством, пшеноимством, ревнованием, завистью, гневом, памятозлобием, ненавистью, лихоимством, сквернословием и всеми моими чувствы, зрением, слухом, обонянием, вкусом, осязанием и прочими моими грехи, душевными вкупе и телесными, имиже Тебе, Бога моего и Творца, прогневах и ближнего моего онеправдавах. О сих жалея, вины себе Тебе, Богу моему, представляю и имею волю каятися. Точию, Господи Боже мой, помози ми, со слезами смиренно молю Тя, прешедшая же согрешения моя милосердием Твоим прости ми и разреши от всех сих, яже изглаголах пред Тобою, яко благ и человеколюбец. В руце Твои, Господи Иисусе Христе, Боже мой, предаю дух мой. Тыже мя благослови, Ты мя помилуй и живот вечный даруй ми. Аминь. Псалом 90. Живый в помощи Вышняго, в крове Бога Небеснаго водворится. Речет Господеви: Заступник мой еси и прибежище мое, Бог мой, уповаю на Него. Яко Той избавит тя от сети ловчия, от словеса мятежна, плешма Своима осенит тя, и под криле Его надеешися, оружием обоит тя истина Его. Не убоишися от страха нощнаго, от стрелы, летящея во дни, от вещи во тьме приходящея, от стрясшея беса полуденнаго. Падет от страны твоея тысяща, и тьма одесную тебе, тебе же не приближится. Обаче очима твоима смотриши и воздаяние грешников узриши. Яко Ты, Господи, упование мое, Вышняго положил еси прибежище твое, не приидет тебе зло, и рана не приближится телеси твоему. Яко ангелам Своим заповест о тебе, сохранити тя во всех путех твоих. На руках возьмут тя, да никогда преткнеши о камень ногу твою. На аспида и василиска наступиши, и попереши льва и змия. Яко на Мя упова, избавлю и, покрию и, яко позна имя Мое. Воззовет ко Мне, услышу его, с ним есмь в скорби, изму его и прославлю его, долготою дней исполню его и явлю ему спасение Мое. Молитва от печати антихриста. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, сохрани мя от обольщения близ грядущаго богомерзкаго и злохитрого антихриста, избави мя от всех козней его и укрой мя от коварных сетей его в сокровенной пустыни Твоего спасения, и не дай мне, Господи, убояться страха диавольского паче страха Божия и отступить от Тебя, но даждь мне, Господи, помоги мне пострадать и умереть за имя Твое святое и веру православную, но не отречься от Тебя, не принять печати антихристовой и не поклониться ему. Даждь мне, Господи, плач и слезы о грехах моих, и пощади меня, Господи, в час страшного суда Твоего. Аминь. Достойно есть, яко воистину блажити Тя, Богородицу, Присноблаженную, Пренепорочную и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. Молитв ради Пречистыя Твоея Матере, Сына и Честнаго Животворящаго Креста, Архистратига Божия Михаила, всех прочих бесплотных небесных сил, Крестителя Господня Иоанна, святаго апостола Андрея Первозваннаго, святых славных и всехвальных апостолов, святаго равноапостольнаго великаго князя Владимира, великия княгини Ольги, святых страстотерпцев Бориса, Глеба и Игоря, святаго Александра Невского, святых великомучеников Георгия Победоносца, целителя Пантелеймона, святой великомученицы Варвары, священномученика Киприана, мученицы Иустинии, мучениц Веры, Надежды, Любови, матери их Софии, преподобных и богоносных отец наших Мефодия, Иова и Амфилохия, чудотворцев Почаевских, Антония, Феодосия и прочих чудотворцев Киево-Печерских, Сергия и Никона Радонежских, Серафима Саровского, Паисия Афонского, Нектария Эгинского, Спиридона Тримифунского, святых праведных Богоотец Иоакима и Анны, преподобного Ефрема Сирина, преподобного Палладия Пустынножителя, преподобного Исаака Сирина, епископа Ниневийского, преподобного Ефрема Новоторского, преподобного Ефрема Печерского, епископа Переяславского, преподобного Феодосия Тотемского, святого Феодора Исповедника, пресвитера, священномученика Игнатия, епископа Скопинского, мученицы Ольги, священномученика Владимира, пресвитера, преподобномученика Варфоломея, преподобного Леонтия Исповедника, ихже и память ныне совершаем, и всех святых Твоих. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Аминь. Спаси Господи, братья и сестры, Божою милостю Господь дозволив, і ми з вами знову змогли зібратися для того, щоб в спільній молитві прославити Бога, подякувати Йому за сьогоднішній день, попросити в Нього прощення і благословення на предстоящу ніч. Спаси, Господи, всіх, хто був присутній на молитві. Спаси.